Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakkan kapalo nan satu, dihujamkan lutuik nan duo. Ampun dimintak bakeh Allah Subhanahu wa Ta'ala, salawat bakeh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taratai tumbuah, bungo taratai tumbuahnyo manjelo-jelo. Sabananyo ambo ko ndak pandai, dek ati koreh dicubo, cubo juo. Jadi, sahabat Inyiak Sarugo, kito basuo ari kini baliak di mimbar yang samo, di channel yang samo. Dan pambahasan kito kali kini adolah barkaitan jo filosofi ataupun pituah tantang pangulu di Minangkabau. Ado caritonyo ataupun di banyak pituah disampaikan pangulu tu ibarat kayu godang atau baringin godang di tangah koto. Baa kok baringin lambangnyo ataupun baa dek baringin tu dikiaskan sabagai bentuk atau sifat sabagai pangulu. Mako, kalau dalam pituahnyo yang familiar kito donga, pangulu di nagori ibarat kayu godang, baringin godang di tangah koto, baurek limbago matan, bapucuak cewang ka langik, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, babuah kato nan bona. Jikok pangulu di nagori, duduaknyo di laman nan panjang, kapamenan mato nan duo, togaknyo di rumah nan godang, kapamenan mato urang banyak. Nah, di situ dapek kito ambiak kasimpulan, urang mangatokan ataupun niniak-niniak kito dahulu maibaratkan pangulu tu ibarat kayu godang di tangah koto, baringin godang di tangah koto. Baringin tu sifatnyo sojuak. Nah, jadi yang di bawah batang baringin tu ado aura-auranyo dingin. Kemudian ado juo urang mangecekkan auranyo tu mungkin negatif, nah, atau banyak bilih di sinan dan lain sebagainyo. Nah, tapi di baliak itu ado hikmah ataupun ado yang bisa kito contoh dari batang baringin tu. Itulah contohnyo, nyo baurek, baureknyo manjelo-jelo tu bakeh baselo dek niniak mamak saisuak. Jadi pangulu tu bakeh untuak sabagai landasan, nah, bakeh batanyo, basurah patang jo pagi. Itulah pangulu. Kemudian bisa basanda bakeh pangulu tu. Nah, kayu baringin tu kan bisa basanda di sinan. Jadi, seandainyo ado masalah, ya disandakan, dibaliakkan ka pangulu tadi. Kemudian daun nan rampaknyo tu bakeh balinduang, bakeh batoduah kaujanan, balinduang dari kapanehan. Nah, baitulah sifatnyo pangulu tu mambari ketenangan, nah, kenyamanan bakeh niniak mamak ataupun anak kapanakannyo salingka nagori. Nah, itulah peran pangulu di Minangkabau. Kemudian pangulu tu bapucuak bulek. Inyo punyo jabatan yang tinggi, luruh ka ateh, berarti inyo dituokan, ditinggikan. Berarti disegani pangulu tu di Minangkabau. Baa ko prakteknyo sampai kini, tu mari samo-samo kito tengok baa pengamalannyo. Itu kito yang bisa menilai masing-masing. Kemudian yang uniknyo dari batang baringin tu, buahnyo ketek-keteknyo. Seandainyo jatuahnyo di kapalo urang, ndak pocah kapalo urang ni. Tu dek eloknyo batang baringin tu. Tapi kalau buah durian, kalau diibaratkan ka buah durian, mako urang duduak di bawahnyo bisa jadi pocah kapalo urang dek buah durian. Tapi kalau batang baringin, buahnyo ndak sampai rotak kapalo urang ni. Ha, baitu pulo bisa diambiak contoh bakeh baringin. Baitulah urang Minangkabau, nyo baraja bakeh alam. Dan kito ndak pulo menafikan tumbuhan-tumbuhan nan lain. Nan pasti banyak pulo nilai-nilai nan bisa kito ambiak dari tumbuhan-tumbuhan nan lain. Nan khusus kini, yo batang baringin tu bisa kito ambiak contoh model itu. Sangat mengayomi, melinduangi nan ketek di sekeliliangnyo. Mungkin itu sajo kito ambiak kesimpulan. Seandainyo ado yang keliru dan salah, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.